Sangat ini bayi kucing dibuang, mana ari-arinya masih tersambung lagi, ari-arinya masih ada. Ini ada yang ngebuang di dalam sebuah dus dan ari-arinya ada yang melilit di leher kucing. Tega banget gitu yang ngebuang anak kucing ini, bayi kucing ini, sampai ari-arinya terbelit ke leher bayi kucing ini. Ya Allah, syukur benar.